All right. I think this part too. In this part, they are saying the transformer is 100% efficient. So 100% efficient means input power of transformer is equals to output power. So input is connected with the primary coil. So primary coil power formula in terms of electricity beta, power formula is VPIP. VP is the primary coil voltage. IP is the primary current which we have to calculate. We have to calculate IP basically. And output is connected with a secondary coil. So secondary coil formula will become VSIS. So primary voltage we have calculated in the previous part. क्या value आ रही थी? 33,000 something आ रहा था ना students? वालेकुम अस्सलाम अब्दुल राफे। अच्छा स्टूडेंट, प्राइमरी वोल्टेज हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया था। इनपुट वोल्टेज क्या वैल्यू आ रही थी इनपुट वोल्टेज की? कैन एनीबॉडी टेल मी? इनपुट वोल्टेज किसी ने नोट डाउन किया था? क्या वैल्यू आ रही थी? नो वन। यू पीपल आर नॉट राइटिंग डाउन स्टूडेंट्स। Okay, thank you, Vania. 33,162 was the input of primary voltage. IP we have to calculate. Secondary voltage is already given, which is 230 volt. Okay, beta. 230 volt. And the secondary current is not given. So we cannot write this value. You can see, in fact, they have given us the electric kettle power, which is the output power. So instead of writing VSIS, we can write directly the output power, that is 2.2 kilo means 10 raised to power 3 watt. ऑलराइट स्टूडेंट्स, तो सिंपली इसमें हमें डिवाइड करना है। आई पी इज द प्राइमरी कॉइल करंट, सो इट इज इक्वल्स टू 2.2 इंटू 10 रेज़ टू पावर 3 डिवाइडेड बाय 33162. So divide both of them and tell me what primary coil current we are getting here, everyone. ये HP कौन है? प्लीज लिव अपने आप को रीनेम कर लें। हु इज HP हियर? अब्दुल राफे। ओके बेटा। ऑल राइट, सो प्राइमरी करंट वैल्यू इज 15.07. All right, Vanya. Everyone is getting the same answer because I'm little bit doubt. I have a little doubt about it. This value is very large. Yeah, this one is the correct answer, Hafsa. 0.066. This one is the correct answer. Exactly, Inaya. Abdul Rafi, check again. 0.066 एम्पियर। अच्छा, मुझे कैसे पता लगा कि आंसर 15 एम्पियर गलत है? देखिए बेटा, एक चीज याद रखें कि वोल्टेज एंड करंट आर इनवर्सली रिलेटेड विद ईच अदर इन टर्म्स ऑफ पावर। ओके ओके अब्दुल राफिक। तो देखिए, अगर पावर वोल्टेज ज्यादा है, प्राइमरी का वोल्टेज बहुत ज्यादा है, तो करंट क्या होगा? कम होगा। ठीक है, और प्राइमरी और सेकेंडरी की कर वोल्टेज कम है तो करंट क्या होगा? ज्यादा होगा। ऑलराइट एवरीवन, दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू यू स्टूडेंट्स? Okay, now I'm moving towards the next part. In the next part, they are saying a power station produce 1.3 gigawatt of electricity. Giga means students 10 raised to power. Giga means 10 raised to power 9. Exactly. So power station produces 1.3 gigawatt of electricity. A transformer at the power station steps up to the voltage before the electricity is transmitted. Obviously, beta, the electricity which is produced in the power station, that electricity need to be step up. The reason is that when we will increase the voltage, so current would be decreased, and this decreased current will reduce the power loss in transmission line. So now they are saying state the equation for power loss in electricity transmission. Power loss in electricity transmission. So what is the formula of electric power which we will use here, students? So we will use the formula of electric power, that is equals to I square R. देखिए हफ्सा V into I हम यहाँ पे यूज नहीं कर सकते, क्योंकि पावर जो लॉस होती है, इट इज लॉस जस्ट बिकॉज ऑफ द इलेक्ट्रिक करंट।
तो हम करंट और रेजिस्टेंस की टर्म में आंसर लिखेंगे. सो दैट्स व्हाई बेटा पावर लॉस के लिए जो हम फॉर्मूला यूज करते हैं, दैट इज पावर इज इक्वल्स टू आई स्क्वायर आर. दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला वी विल यूज फॉर द पावर लॉस. क्लियर स्टूडेंट्स? एग्जैक्टली हफ्सा, दिस फॉर्मूला इज फॉर पावर लॉस. जितना ज्यादा करंट होगा पावर उतनी ज्यादा लॉस होगी. ठीक है? लॉस का मतलब पावर लॉस होगी इन टर्म्स ऑफ हीट एनर्जी. In terms of heat energy, wire will become heater because of the excess current. So this heat up, these heat ups wire will reduce the electric power. All right. Now students, in the next part, they are saying, explain how the step up transformer reduce power loss during electric transmission. देखिए बेटा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर क्या कर रहे हैं? वोल्टेज को इंक्रीज कर रहे हैं. ठीक है? स्टेप अप ट्रांसफार्मर्स आर इंक्रीजिंग द वोल्टेज. तो जब वोल्टेज इंक्रीज होगा तो करंट डिक्रीज हो जाएगा. और जब करंट डिक्रीज होगा तो अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला पावर एंड करंट आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ईच अदर. सो ऑब्वियसली इफ द करंट इज डिक्रीज सो द लॉस ऑफ पावर इज आल्सो डिक्रीज. तो यही डिटेल आंसर लिखना है आप लोगों को. दे आर आस्किंग हाउ स्टेप अप ट्रांसफॉर्मर रिड्यूस पावर लॉस इन इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन. तो यू हैव टू राइट हियर दैट we are increasing the voltage with step up transformer, which will decrease the electric current. Reduce electric current will decrease the loss of power. All right, students. जितनी इलेक्ट्रिक करंट कम होगा पावर, देखिए ना, इलेक्ट्रिक करंट ज्यादा होता है तो वायर्स हीट अप हो जाती है. हीट अप का मतलब ये है कि एनर्जी जो है वो हीट की फॉर्म में लॉस हो रही है. इलेक्ट्रिक एनर्जी हीट की फॉर्म में लॉस हो रही है. तो रिमेम्बर बेटा कि जितना करंट कम होगा पावर उतनी ही ज्यादा होगी. क्लियर एवरीवन? सॉरी, जितना करंट कम होगा पावर उतनी लेस लॉस होगी. ठीक है? यहाँ तक कोई कंफ्यूजन एवरीवन? एवरीथिंग इज क्लियर? All right. Now, students, I am moving towards the next question. Mm, okay. In the next question, number 9, they are saying figure 9.1 shows a beam of alpha particle. Alpha particles are positively charged particle, and gamma radiation. Gamma radiation has no charge, entering an electric field between two charged metal plates P and Q. So you can see better, these are the two charged metallic plates. The plate P contains positive charge and plate Q contains negative charge. This is a single beam which contains alpha particles and gamma radiation. What they are saying in this question, on figure 9.1, draw the path of alpha particle inside the electric field, label this line alpha. Gamma radiation inside the electric field, label is this line gamma. So what is the charge on alpha particle, students? Positive or negative? Obviously, student, alpha contains positive charge. Well done, Abdul Rafi. Alpha contains positive charge, so it means it will bend towards the plate Q. All right, and we have to label this with the letter alpha. And gamma has no charge. Gamma has no charge, students, so they will move in a straight line. They will move in a straight line because they are neutral. It contains no charge. Is it clear to you, everyone? Okay, now I'm moving towards the next part, students. What they are saying in the next part, a student plays a sheet of paper. Acha, student, can we discuss this part B and part C tomorrow, please? I'm so much tired right now. So, inshallah, we will discuss these two parts tomorrow in tomorrow class. And inshallah, we will complete this paper tomorrow. Okay, and we will start the next paper. Okay, all right, students.
ओके बेटा, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज एवरीवन। अल्लाह हाफिज।